Bishramganj Koraimura 5 nong ward ni laithangnai 21 tarik August salmario wati kabangkhe marmar waiwi tuilo muithangbai mani kabangma thairogono abhaikano a thayo bahaino Koraimura 5 nong ward bahaino 4 bosorni cherai Hritik Deborma Sanjay Debormani bwsajala Twio Kwlwkgwi langma tomani o Khairokma singcha Nukhungo Khairokma Yapharkha MLA Subodh Deborma tei tongkha Koraimurani chairman Bimol Deborma bahaino Kha khamlaijak busakma jagwi buma bufa songbai thangi malaka MLA Subodh Deborma tei kha khamma Yapharkha bo abai baksano togriwi kabuka hapangni phasingtwi Hritik Debormani Nukhungo hapangni phasingtwi tubachore jangnai hini balai hambai media takno tini 23 tarik August 2024 ani sala Koraimura Amtuli Bisnu Ward number 5 Odangwang Orani alagani bidai hisabe Amtuni Wala bijik khanema phaya Adinul khaima ko wati dalai ki bangwa bai kutuli mai angai khaimalia soba somana na go mana go so dosis ko bong bagai bong ni ko ko tawo bong ni ma sobana ni bagai so ready to abuni bagai bong no khamani mo dano phaya tai bong no kono wara kare je manthai mana thini bar to suichanga abo to tai phero khaliya je kathang tongnai khon taw kaham ko tongya ko so tong thangmana ni bagai abuni bagai bong khalu ko tomrona ni bagai angtini phaya khaklayo borok bujuana tai je jotto sorgari bagai je mana tongmani arthik ona mana tongmani amara lang borok baike mani lang ব্যবস্থা খাইলে এসে এলাকানি দিলাই আমরা বছর মরং না 2 বছর 4.5 বছর 4.5 বছর 4.5 বছর দিতে বল ও ফান্ডু কো সন্দেহ যাব না আমি 4.5 বছর লং আনয় কো বসা করসা borok takung ni basa long pori jong bongo binche kusudrok ta বাংলানি ইংলিশ ভর্তি খায় মানে বতাও binche kusudrok শিক্ষক আসা না কি bongke amo barwari poi jong na barwari poi jong athune gitu dia boro mangka 4.5 bosor ni boko bindara bin bata bongke শিক্ষক আয়া কো তাও তাকলে খাই গো আবাইটা ya ang gusto na niya kung pasay mo gusto mo nang